Junta, building better Africa. Mu studio mwanga mwalowa zinthu zochuluka kwambiri chifukwa choti dzulo sindinang'alule. Ndipepese kwa mafanzi anga wonse kuti dzulo simunamve ndi kung'alula chifukwa sindimapeza bwino. Ndinali bed rest. Ngakhale ndimatumiza ripoti la ku court dzulo pamene olemekezeka agangata amalandira belo, koma ndinali ndili chigonere bed rest chifukwa malungo, chimfine komanso chifuwa chinanditidzimula kwambiri monga mukumvera mawu angawa. Sindikanachitira mwina koma kuti mtundu wa Malawi ochuluka udziwe mmene zikukhalira ku khoti. Ndinakakamizika monga ine hard worker kuti ndiapatsire Amalawi mvemvemve adziwe amasuke chifukwa demand inachuluka kwambiri kundipeza ku inbox Pastor Shumba tiuzeni Pastor maka mafanzi amene amakhala maiko akunja. Ndi chifukwa chake ndinakakamizika kuti no ripoti lokha la ku khoti anthu ndikupatsireni ndipo munamva mmene ndinayigwirira ntchito yomveka bwino. Apa ndikufuna ndizukute imodzi mwa nkhani zimene zalowa mu studio mwanga kuti ndikupatsireni Amalawi chifukwa mu studio mwanga kungolephereka dzulo mwalowa nkhani zoposa 5 zimene sindingathe kuti ndikupatsireni nthawi imodzi chifukwa ndiye kuti loading yanu ikhala yovuta kwambiri kuti itsegule. Ine ndine Pastor Moses Shumba. Nkhani yanga ndikupatsirani kuchokera kuno ku Friends of Pastor Shumba, osati ku Rise and Shining ayi. Studio mwanga nkhani ndimachita kugawa kuti iyi nding'alulire ku nkhanga zaona, iyi nding'alulire ku Friends of Pastor Shumba, iyi nding'alulire ku Rise and Shining, iyi kukhuzana ndi chipani nding'alulire ku DPP Genuine for Justice. So mutakuona kuti ndi ndanyamata ochuluka kwambiri mu studio muno amene amandigawira nkhani ndikuzigawanso ma compartments kuti zikumfikireni momveka bwino. Lero ndiyamba ndi nkhani ya jazz. Jazz imene inavuta dzulo kwambiri ku khoti. Jazz imene anavala wamkulu wa chinyamata mchipani cha DPP olemekezeka bambo Norman Paulos Chisale. Nyamata amene itu wafika pozunguza mitu anthu, ndipo ino Amalawi mundivomereza kuti zona adi Pastor Shumba simukunama. Ndingakhoze kuyankhula pano kunena kuti ngakhale Valentino Phiri akuzungulira naye mutu mkulu ameneyi, ngakhale mayi yola musakumvetsa tikodi usilikali wake wamkulu ameneyi ndife tinakapanga training mosiyana dziko momuno kunja kuchire kwa Sing'anga kumwamba kuti mayankho akulephereka kuti apeze. Akuluakulu ndikhoza kunena kuti Valentino Phiri ayime apo, Norman Chisale ayime apo, mayi yola ayime apo, ndiye pangani mirakuli apo Amalawi tione kuti msilikali ndi uti. Ndikukhupira kwathu ndikunena kuti Norman Chisale akhoza kutenga 1. Inu ndinu mboni. Sitinapezemo m'dziko muno chiyambireni mnyamata olimba mtima kukhala msilikali ndikukhalanso ndinene kuti kukhala msilikali ndikusiya usilikali ndikuyamba ndale ndikumayankhula zinthu ngati zimene zapambalambanda, koma iyeyo chonsecho akuti akusakidwanso ndi apolisi akumufuna mawanda arrest alembedwa afufutidwa koma iye still more akupezekabe m'dziko momuno osathawa osatekeseka. Sizinachitikepo. Mbiri ya Norman Chisale sizinachitikepo mu Malawi muno. Amalawi mundivomereza.
mwina mukosa kumayankhula kuti abusa ashumba noma nichisale wakupopani hayi ndipo patenga mwina nthawi kukumana ndi noma nichisale ndineyo timakumana kokhakokha kumene tingathe kukumanako koyendako koma sitimayankhula machisawawa. Koma action pachizungu pali mawu nati action speaks louder than words. Inuyo ndinu anthu, inuyo ndinu Amalawi muli konkuno mnokha mwaziona ngakhale titafunsa Amalawi amene ali dziko lakunja akhoza kuchitira komenti nati Pastor Shumba simukunamadi noma ndi chisale ndi katundu wina wapaderadera oti mwina pakago sangakwanitse kuti kagoyo iyende koma mwina pafunika pakhale kleni yonyamula kagoyo kuti katundu yakafike kumene akupita. Anthu akuti abusa mpaka na kleni noma nichisala imweyi kuti amene samayiwala mukammanga amasogoza kukumbukira Mulungu. That is why amatenga Bible. Pamene ena akamangidwa sakonzekera kutenga Bible ali ndi zawonso zimene iwo amazidziwa. Ndangodutsamo koma nkhwani sindidathyole. Nkhani imene ndimafuna ndikupatsireni tsiku la lero muno mu studio ya Friends of Pastor Shumba Amalawi anzanga ndi imene yatekesa kwambiri dziko la Malawi lino pa kumangidwa kwa bambo Gangata kuti mpaka na apolisi nso kulowerera kufuna kuchotsanso moyo wa mayi Brenda pa chifukwa chosadziwika bwino. Ine ndikufuna ndikuzandani kwathunthu bambo noma nichisale kunena kuti popeza ndinu msilikali amene munaphunziranso za intelligence amenenso ndinu kaswiri wakafukufuku panokha mwamupeza wa polisi ameneyi tikudziwa kuti boma likoza kumubisabisa kuti panopa asadziwike koma ngakhale akutero inuyo mwanena dzulo ku mtundu wa Amalawi kuti mwamudziwa. Inenso ndinene kuti Amalawi dekhani ngakhale mu mawu a Mulungu amanena kuti musabwezere choyipa pakuti kubwezera sikuli kwa inu koma kuli kwa ine Yehova. Njimozimozinso ndinene kuti dekhani amene wapereka noma nichisale dzulo Amalawi dekhani musabwezere choyipa chifukwa kubwezera sikuli kwa inu kubwezera kuli kwa Mulungu. Tiye tingowerenga miyezi imene yatsala ndi miyezi yochepa kwambiri ndi miyezi 6 panopa tikamatsitsa kalenda yathu pamene tikuyembekezera kusintha kwa boma limene lilipoli ndipo muboma mulowanso boma lina latsopano osati boma longobwera lokha nkuzazilumbiritsa ngati mine zachitikira ku Mozambiki kulumbira pa airport popanda oath weniweni iyayi kuno tidzakhalatu ndi boma lolumbira ndithu mwa ndondomeko maloyers kani majaji kukhalapo nkumalumbirisa kaya kumakhalanso amipingo kumakalumbirisa ndithu kuti president amene wasankhidwa ndi Amalawi mdziko muno ndi amene yakulumbira apayo. Zimene zizo zikutipangisa ife Amalawi kuzindikira kuti kodi Baibulo limati chani. Baibulo limanena kuti pachiyambi panali mawu, mawu anachokera kwa Mulungu, mawuwo ndiye Mulungu. Kotero kuti tonsefe tikamakhala pa dziko pano tizidziwa kunena kuti Mulungu ndiye mawu. Chimene Mulungu anachikonza kuti chizachitika patalike pasatalike pafupike pasafupike pachedwe bwanji koma chimazapherezera tsiku lina. Kulira kwa inu Amalawi, kumva kuwawa kwa inu Amalawi, Mulungu afuna ayankhe. Zimene zinachitika mdziko muno pa 10 Juni ngakhale wena akunena kuti ayi tisamadzikoke tiye tiwale imfa imene yadachitika ndi ngozi chabe. Ngozi ife timazidziwa, ngozi taonapo zikuchitika zimene simukathaso kuti tifufuze
ayi chimene chinakwesani kuti mukhazikise ma commission of inquiry ndi kusamvesesa kwa machitidwe a ngoziyo, chifukwa ngozi zachitika zingapo. Kuli ngozi imene inachitika boma la Kasungu kumene minibus idapsa ndikuononga anthu onse anakwera minibus ngati sindikulakwisa anthu 25 onse adapsa. Minibus imene titayiona mene idapsera muja inali ngozi ndithu ya dzidzidzi yosayembekezeka, koma boma silinakhazikisepo commission of inquiry. Kunachitikatu ngozi imene idapha malemu Rafu Kasambala mwadzidzidzi ku lodge kumene yanagona, koma boma silinamve lakhazikisa commission of inquiry. Kunachitikatu ngozi zambirimbiri zimene zinachitika, ngakhalenso ngozi imene ndege imene idagwera mu Lake Malawi kunkhotakota, sitinamve kuti boma lakhazikisa commission of inquiry. Koma ngakhale inuyo muli ndi umboni nokha, ngakhale mumakana kuti ayi ndi ngozi kumapereka zitsanzo zosadziwika bwino, ngozi imene ijayi sitingayivomereze mophweka, izozo ndiye muyiwale. Komanso ife sitingayiwale 6 months 7 months sikalekale, ngakhale mzimayi mamuna ake wamwalira 6 months 7 months sangapeze mamuna wina wa banja, nthawi ndi yayifupi kwambiri. Ife tikuyenera kudekha, timvetsetse, tidziwe choona, Amalawi afufuze, Amalawi ayankhule, Amalawi ang'ung'uze, Amalawi alire, koma musawaseke pakamwa mwa njira ina iliyonse pogwisa ntchito kuti amene aziyankhula nkhani ya Chilima amangidwa, amene aziyankhula nkhani ya Chilima asowetsedwa. Imeneyo ndiye si gemu, imeneyo yalakwa, ndipo imene singachongedwe, chifukwa joka amene mukusungayo ndiye mwini gemu. Ife chimene tinagwira ife paka mumakutu mwathu ndikumvetsera njonena kuti black box mukusunga ikusungidwa malo abwino ndiye joka amene. Joka amene azamalize kafukufuku wabwino ndi black box. Mukazangokhazikisa commission of inquiry nkutenga black box nkuyipereka m'manja mwa commission nayo kuti commission ifufuze zimene zipezeke mu black box mo, ndoti game yatha. Koma mapangisa ma commission of inquiry okwana awiri, ya ku Germany ndi ya ku Malawi, palibe imene munayipasa black box mwa ufulu kuti black box ndi imeneyi tinasunga ija, mufufuzemo mupezemo zimene zinafotokozedwa kapena zimene zimalankhulidwa kapena zimene anthu amachitiridwa mu ndegemo simunayipereke. Ife tikunena kuti palibe chimene mwapangapo, kungoonongesa ndalama za Malawi popanda ntchito, nchilinga chofuna kutsekereza maumboni abwino amene Amalawi angathe kuwagwira mtima. Choncho tisamveso inu aboma, musadzayankhulenso kunena kuti nkhani ya Chilima isamakambidwe. Ife tikunena kuti nkhani ya Chilima itha kusakambidwa pokhapokha mukhazikiseso commission of inquiry ina yachitatu, ndiye black box ja muzayitulutse akunkuyu paja munayankhula ndinu kuti mukuyisunga bwinobwino, malo abwino osamalirika muzayipereke m'manja mwa commission of inquiry imeneyo. Komanso mu commission of inquiry imenemo muzakhale akubanja, akumabanja onse anthu 9, muzakhale munthu mmodzi kapena awiri kumeneko, plus amipingo, plus akuchipani cha UTM, akuchipani cha DPP, akuchipani cha MCP, azakhale ali mmenemo ndiye na otero amene mumadziwawo. Imeneyo ndiye tisayivumiza kuti this is the real and true commission of inquiry, but failing which we cannot accept any commission of inquiry that you can choose, ngati mene mapangira ya ku Germany ndi mene yadutsayi muja anakana kusainira nawo Reverend Tony Y Nyirenda
koma atafufuza nawo mbali inayo. Chimenechonso kwa ife chikutika ichi kuti Atoni Wine Nyirenda anakhala nawo pakafukufuku koma anakana bwanji kusainira nawo zotsatira za mu Commission of Inquiry. Mafunso tidakali nawo be choncho sitingasiye kumayankhula za ngozi imeneja chifukwa chilungamo chatsalira pena pake kuti chibwere poyera. Koma ngakhale zili choncho tikudziwa kuti Mulungu apanga vumbulutso. Pachedwe pasachedwe Mulungu sazengerezedwa nalo pangano lake limene iyeyo adaliyankhula. There's no secret under the earth. Chimenecho chimene ifeyo timadziwa ngati anthu olengedwa ndi Mulungu. Ndikuyankhula nkhani zofananapo koma zosiyana. Ndayankhula nkhani ya wapolisi amene anaombera Mayi Brenda. Ndayankhulanso nkhani yakuti Amalawi asekedwe pakamwa ndi kuopsezedwa kuti adzimangidwa. Kumangidwa si mathero a moyo wa munthu ayi, ngakhalenso kuphedwa kumene si mathero a moyo wa munthu. Amanena kuti there is a resurrection after death, kusonyeza kuti munthu akafa adzaukanso. Ndiye inu mukamupha munthuyo si mathero a moyo wake koma mangomusuntha kuti chilungamo chanu chija chisadziwike, koma tsiku lina chilungamo chizafunthuka chifukwa munthuja adzaukanso. Ndimafuna ndibwere pa nkhani ya ndale. Pamene zafika ndale apa ndimati ndikuwunikireni inu achipani cha MCP kunena kuti mwamanga anthu okwana 7 sopano January kauno 7 akuluakulu a DPP mchaka cha 2025. Koma mukuona nokha kuti phindu limene mukupeza ndi chani. Mukungopeza mwina phindu kudzera mu mabero, ndalama zimene anthu akumapereka akachachidwa ku khoti kuja. Koma chenicheni chimene mukufuna iniyo kuti chichitike ngati MCP sichikutheka. Palibe mlandu umene ndaumvapo khoti likunena kuti state yabweresa umboni okwanira kapena kufotokozera bwino momveka kuti munthuyu sakwenera kupasidwa belo pa zifukwa izi zomveka. Palibe. Mulandu wa Sulemani anena kuti state sikufotokoza bwinobwino za mulandu. Mulandu wa Mwanamveka ndi anzawo ena 4 khoti linati simukufotokoza chenicheni chimene anthu amwe amangira. Mulandu wa Gangata khoti linena kuti sitikumva bwinobwino chimene mufuna kufotokoza state. Kusonyeza kuti palibe chenicheni chimene anthu amuku amangitsira, koma mukungofuna kuti mwina mukwanise zolinga zanu kapena muononge mbiri ya anthu kapena kutinso muononge mbiri ya chipani cha DPP. Popeza nje chimene chikukuopsani kwambiri chikubweretsa thengenyenge mu chipani chanu cha MCP. Ndimati ndikupempheni amene mukutenga nawo mbali yomapereka mphamvu kuti tamangeni akuti kuti bwanji mutseke chaputalachi mwina mutsegule china chatsopano chizimveka ndi volume yake kuti apapapa apangadi zinthu za mphamvu. Chifukwa Malawi wina aliyense ngakhale anu omwewo akuchipani kwanu kwa MCP akunena kuti izitu ndiye ndale izi zofoira. Ndebu akati kufoira ndebu zalowa mavirus. Ndiyeno ndimona ngati kuti mwina mutasintha record imeneyi nkuikapo ina kuti mwina achiteka leweti. Chifukwa ngakhale mwikepo marekodi ambirimbiri apa sizingatheke kuti zifafanize marecords amene mwapanga inu mbuyo muzaka 4 nzosatheka. Chodabwisa kwambiri ndichonena kuti mwalamula dziko lino zaka 4 ndi hafu. Milandu yonse mukuivumbulusa ya 2017, 2016, 20 chakuti inali kuti simumayiona. Mumadikira kuti tiwandikire kuchisankho
ayi mudalephera, mwalephera, mwalemba m'madzi, achule awerenga. Anthu onsewa mukwama ngawa ayima nawo pa chisankho, ndipo apikisana nawo pa chisankho, ndipo awinanso pa zisankho zimene zikubwerazi. Mawu amenewa mwagwiritse ntchito. Ife tikamayankhula ena amati amangoyankhula awa, ena amati afuna apeze msuzi, mmene ndamvera pena pakati msuzi ni nthuli ya nyama. Koma guys, munthu abwinobwino ndithu uzivutika kutenga kaya ndi foni yako kakulowa mu studio ndiyankhulezi ndipeze msuzi. Does it make sense? No. Kukhala activist it is not a joke, my dear friend. Ndifuna ndikuwuzeni, sindikutchulani dzina lanu poti anthu ambiri akumverani, koma kukhala activist nkumapanga za activism kuyimirira dziko sinthu chophweka. Ndimayankhula nthawi zambiri kunena kuti ma-activist mdziko muno tilimo ambiri, koma otchuka ndi ochepa. Panopa tikuonjezerabe figa ya ma-activist okhazikika. Pali Pastor Shumba, pali Namiwa Sylvester, pali Boni Kalindo, pali Comrade Ntanyiwa, pali Wabakiri Muluzi TV, panopa pali Salo, Brother Salo, panopa pali Comrade Latoni Mangochi, panopa tili ndi Comrade Edward Kambanje. Tikuonjezera ndithu kufiga ya ma-activist okhazikika. Tikubwerabe ndithu pang'ono ena akubweranso tizalengeza. Simungaligwedeze dziko la Malawi kopanda anthu amene wakuyimirira. Nzosatheka, sizizatheka ndipo sizidzachitika, chifukwa Malawi tinapatsidwa ufulu wakuyankhula, kuwayimirira Malawi anzathu mosachita mantha, mosathawanso mdziko muno tilimo muno. Andi tisamvenso wina akuyankhula kuti akuti tabwerani. Kodi activist tusamakhala wa dziko lomwelo lokhalo. Chimene chinampangisa kuti apite kunjako ndi mavuto akubanja kwake. Sono suti chifoti akupanga za mavuto akubanja kwake munthuyo kuti akagwira ntchito ndi mabizinesi, nde inuyo chifoti mukumufuna pa zifukwa zanu za ndale, nde mumuze kuti bwera kuno uziyankhula pa ground. Kuyankhulako za kuyankhula kwina kulikonse. Akatakhala dziko lakunja, akakhala ndi kumwamba, mwina kupatula kumanda kuti wamwalira, ndiye tidemba kuti inutu munamwalira, nde mukuyankhula bwanji? Tabwera ndiko ndi kumandako tizimva kuti muliko mkuno. Mwina yekhayo amene anamwalira ndamene tingamuze kuti bwerako. Koma munthu kupita kunja nkumakamenyera ufulu wa dziko lake, nde mwanati ayi bweranikoni musamayankhulire muli kunja. Akabwerako afikira ku nyumba kwanu, akabwerako mumusamala ndi muzimudyesa, muli nkanthu. Poli inunso mungweniyaso yojiyaso yongopemphapempha, muli nkanthu. Chimene mungaonesa Malawi kuti mumapanga ku dziko lino la Malawi lino, mumapanga chani? Chimene munganena kuti ndikoza kukusamalani kunoko ndi chani? Pali zina zimene simungwenda muziyankhula ku mtundu wa Malawi, muziyankhula moganiza kuti tikayankhula izizi Amalawi akazimva zichita kale weti, kodi Amalawi azipanga sekondi kapena Amalawi angozibulasha. Ku skulu munapitako kukuthandizeni kuzindikira kuzifunsa ndi kupeza mayankho achangu. Koma ngati sizikutero, you are not an educated person. So nimangofuna ningokuunikirani namene mumayankhula zoti ma-activist bweyanikoni indutu mwina simungapite kunja fati nzeru zopitira kunjazo mulibe. Komanso mwina mukuteteza banja lanu chifukwa mutapita kunjako akasanu mbuye munthu akwatiwa. Ndiye zimenezo zipangisa kuti simungathe kupita kunja, koma kupita kunja ndi kwabwino chifukwa umakhala ndi knowledge kena, umakhalanso munthu olimba mtima. Ena afe tutaponda maiko akunja mwina 7 tapondako ndithu. Ku Portugal tadziwako, Tanzania pompa tapondako, South Africa kangapo konse, ku Botswana tapondako, maiko ambiri taponda ndithu. Zambia, Zimbabwe ndesi tingafotokoze ndimo muno, Mozambique tapondako ndithu. So timadziwa life imasintha. China pompa tapondapo ndithu, sizoti zobisayi, takapondako, tafikako, maikali ati ni mboni, sizoti tikungokamba iya. So komano chifukwa cha kuyenda kuja timadziwa kuti kodi dzikoli limateredi. Tikamayankhula ngati ma-activist
tizima ngati activist tikamulankhonso ngati maagenti achipani kapena aboma tizilankhanso ngati ndife maagenti komano musamaphatikize zinthuzi ndi zosiyana mmene wayankhulira zonomani nchisayi kuti ndale ndi usilikali zinthu ziwirizi ndi zosiyana ndipo ndi zoonadi. Ndibweranso masana uno ndi ng'alula ina chifukwa mu studio mumanga mwadzaza ndikwena ndipungulemo. Mawu abwino a Malawi muli ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Anankhoma. Mbite Club Junta, building better Africa.